I dobili se u prvom epizodi što znate sad ćete pogledati koliko je sati 6:23. Ako čujete malo slabije, ipak 6 sati je, da ne budim sve jutra. Nema se. Kasnije ćemo pokažem moj sklad. Evo, pogledajte. Recite mi ako vam se sviđa. Znači bude jedna runda i samo da vam kažem tim i onda ću uputiti ovaj klip. Pa mi se još, ali moram snimim jednu epizodu. Izlazi epizoda danas Saki Full TV-a. Sigurno. Okret. Dole Džeko. Završava. Džeko. Evo, 3 hat-trick Džeko. 34. minut. Već smo vodili. Da bomba. Kaže kupiti njegove zlato od igrača. Vredit će vam svake pare. Kako kupiti. Evo sad ćete da vidite sve. Zašto sam onako. Ali 4 u jednom polovreme, jedan igra da to jedno moguće. Međutim, da. Ajde da ću to. Idemo na drugu polovreme. Izvinite. Opet. Šut. Bom. Nice. To sam visiti. Nema. Veze. Pup. Tako je. Svet. Mogu se ja i ovdje da tango, ali nisam. Vidio sam da nije u offside-u i htio sam da idem na sigurno. I tu sam ga vidio. Hop. I govno nije imao šanse tu da stigne. Pobjeda. Ok. Zanemarite ovo što je bilo znati. Ja uzmem se stvarno. Smišite go. Sve. Spahić. Tako je. Koliko se lepo izgubio. Stareć, možete vidim. Raspijem. Ako vidite moje skillove, vidite moje driblinge. Mislim, driblinge ne radi, ali to vam dođe tako. Eto, tu sam, više sam da će slati govor, ali u svaki slučaj Edin Džeko ili ja ugađam. 70 minut, naša pobjeda. Jedno ako bacim telefon negdje i da oni igraju. Da ga baci, nego da ga spusti. Pa, što ti vezi? Sine.
Hop. Sedjali si. Dolazi. Ali. Sedam. Spavam se. Naravno. Bješović. Džeko. Leci, Karin. To sam kroz nogice. Op. Evo da, Džeko. Šut. I da vidimo ovaj fantastičan gol. Bum. Nema šanse komandant brani i to je... Da bi bilo to za utakmicu. Živimo previše kratko. Ali, šta se radi? Nije da mogu da snimam 10 sata. Evo, tim, samo što fali jedan gol od igrača. To je ovaj, on ovdje tako stoji, ali sad je on bez ugovora, pa zato stoji ovaj igrač. Ovo imaju boje kemistri. Ali, up, Intali. Sedam kemistri. I dva kemistri. Ovako, jedan kemistri. Eto, to je to. To bi bilo to za ovaj klip. Ja sam bio Danis i čao.